Олоҥхо дойдутуттан ыалдьыттар кэллилэр. Көрсүөххэйин эрэ ыалдьыттарбытын. Көрүн эрэ бу, Туйаарыма Куо, кини иэримэ дьиэни иччилиир, төрөтөр оҕону төлкөлүүр аналлаах. Кэскиллээх уһун санаатын бэлиэтэ тоҕус былас уһун суһуохтаах эбит. Аны билигин болҕомтобутун кини симэҕигэр уруоххайын. Көрүҥ эрэ бу бастыҥалаах, ытарҕалаах, илин-кэлин кэбиһэрдээх бөҕөхтөрдөөх. Бу кини кэрэтин харыстыыр, араҥаччылыыр суолталаах эбит. Онтон дьэ бу таҥнан турар таҥаһа сахалыы оноолоох, хаһыаччыктаах, байбаралаах, халадаай ырбаахылаах эбит. Өссө бу сарыы тумустаах этэрбэстээх. Кини кэрэтин ситэрэн биэрэр. Онтон дьэ бу күүстээх-уохтаах, хорсун, дьонугар-сэргэтигэр суон дурда, халыҥ хахха буолар аналлаах Ньургун Боотур бухатыырбыт. Кини дьонун-сэргэтин көмүскүүрүгэр аналлаах Кудай Бассы уустар оҥорбут сэбин-сэбиргэлин толору кэтэн турар. Бу курдук көмүскэтэр киһилээх буоланнар саха дьоно үүнэн, тэнийэн кэллэҕэ. Оҕолоор, бүгүн биһиэхэ кимнээх ыалдьыттаатыларый? Туйаарыма Куо. Сөп, Туйаарыма Куо уонна? Ньургун Боотур. Ньургун Боотур, маладьыастар.